Fura koum gorifi ar muckil hálotot dufi zargói de woktót honó forba sára hát bukot di sai táko de córom no lage? Hodún mehénnot ókkol cúru goríbar age hótom ói giyói. Ham goróyar tuáre thanathaní goróyar abas dhoóronor zoriya. Ó Rohingya bái, tuñí ki nizoré koumi zimmadari, koumi foros furafuri adai goijjí né hoói sual tuli sailé né? Raittan zete lamba óiye, dure lager ar sofar. Zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor. Assalamu alaikum. Aijja añára bidecót así de Rohingya somaj ókkolor bútor ekkán dhoór komzuri ar hórafi dahá za. Duniyar mazé ze honó somaj uggwar kabiliyotire koumi inor hodom bara, cectha mehénnot gora ar híssa lowa dan gora loi mafa za de. Kintu añára koumor uzu sailé nicci komzuri, lasar, kiyólla zomfoti híssa luwa nái, ar honó théla nái, salu noó, yáni zomfoti yó honó zimmadari luwa nái, ar thim hísafe yó honó nizami inicietif loi nofaré. Añárar mamala aró muckil, añárattú honó hókumot nái, honó tonzim nái, idarot nái de, étolla e zimmadarir fuza yían añára fottí ekzonor ar fottí jomaátor hañdót accíl. Kintu honíkka ebar yían nólo. Nize nize tíyai ham goré de bicí hom, koumor bútore dan goragori bicí homi. Elómola, hunarola, códor tajir ókkolo, dóni ókkolor híssa lowa nái fan ógiyogói. Éçe wóttu ham goráyar tuáñre hosóre tuáñya, thanathani goráya ókkolor abas bicí dhoór. Ziyánor duara hoto maincór, hoto porojekt ókkol cúru óibar age dofon goré fela foijjé. Hoto fikír ókkol, hoto acá ókkol báñgi suri giyói bol doyar tuáñre hosóre tuáñya becónor zoriya. Amol goráya, hórkot goráya hom de éçe aró towajju doya yó ómil. Ziyánor notija saf saf dahá zar. Añárar hada aró bec ói zargói, honó asá así hól sára koum aró adarot foóñsergói. Aijjar híssar mazé añárar bái Umar edde Raid o Fúañti e mouzu yíanor babute mocara gorim. Báiyain ókkol, foóila sual óilde, onora ki buzó? Koumor bútore zimmadari loi kodom boçái ham goré de erada, jozba ín zeto eto homi ké zargói? Añár buzót koum nitti zulúm sitam mazé tar sára boni giyé. Gorifi hálot ónor zoriya nizor zoruri hájot ókkol fura goríbar dua dit. Endilla mojburi acá háraiya thaimor mazé koumor hamor mazé bák lobar irada hárái félaiye. Sóiyi, koumor bútor honó tonzim ókkol notákono ekkán bodda wajá, ziíne koumoré bála hamor uzu uskai di fare, mocara biyasana di fare, ar fottí ekzonor kamiyabiré somajor kamiyabit bodoli fare. Éçe ottú honó rol model nái, mani honíkka gorí dahái de endilla dóra zade mesal ókkol bicí hom. Ziyánor zoriya rasta hárái giyói, rasta dahá doinna nái. Accá, añárar maincé dan nogorí ekzonoré arekzone basai tuli nole de yíanor wajá ki óit fare? Sóiyi, honó ekzone zodi ekkán bála tikka loiyé, hodom borái, zimma loiyé de ótigile, yíanoré noiya hosúri tuat táke, ar gibot goré, thanathani goré, hoito deé nofaré, ric goré, ar hodúnottú kuac ógiyoi adotor mojbur. Iín gorí moza lo. Yátuba golot asór gorónor duara maincónottún cubá foida ógiyoi. Ziyánor zoriya maincé noiya tojruba dekíleyó golot nozoriya saá, thanathani goré. Añárar koumor bútore e thanathani, gibot iínor zoriya becá becí elómdar, buddíola, hamma ar hotá solé de manúic ókkol koumor ham eri diyé fissá giyé de asé. Fuarati, jomati hamottú biccác hári félai de asé. Ekzonoré ekzone bol di, tawajju di, adot ín homi giyói. Thanathani gorá, gibot gorá bicí ói giyói. Añára zodi sáhaba keram ókkole gorí giyé dé zindigir uzu sailé, Tará keéngorí zeddúr fare éddur nize baade zimma loitó. Nitti dan goríto, hídmot goríto, cíkaito, dinor rasta dahái dito híin dhoilla bodhoilla cókol loi sáf sáf zahér. Zeéñtte néki Rasulullah sallallahu alaihi wasallame hér hamor uzu, bálar uzu hóssa goríbolla dhak diíl, sahaba keram ridwanullahi alaihim, Abu Bakare íbar doulot cómbotti beggún dan gorí féllil. Ar Umore nizor oddók cómbotti dan gorí féllil. Saad ibni Muad ar Musab bin Umaire maincóre Islamor dawot ar torzó torika ókkol cíkai nizor zimmadari fura goijjíl. Bilal ibni Rabahe íbar cúndor abas loi Islamor foóila muazzin bonníl. Rufaid al Ansariyaye gaáil óito de íinoré dabai ocúk goríbolla thambu banaiyíl. Ummu Mihjane mosóit saf goríbolla zimma loiyíl. Abu Hurairaye hádis ókkol nize yad gorí maincóre cíkaiyíl. Zaid bin Sabit alimi bák loiyíl, zendilla néki oinno zuban ókkol cíki Kuran nazil óiye de íin lekkíl. Ansaror somaje yó muhajirin ókkolore tarár dán doulotor bák di, gór-barit zaga di ettefakir misal bonníl. Tóile yián buzá nozane, torki óibolla, koumor halot bodolibólla, zomfoti ók, jomaati hísaf ók, zeddúr fare éddur, zar híssa tattú adai gorí zano foribó né, zendilla néki añárar sahaba keram ókkole gorí giyé. Aró Allar nobiye aró murhai hoói giyé, "أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس." Yáni, ze manúiccín koumor faida ola bonibó, tará Allar beétor adoijja bonibó. 3 nombor sual óilde báiyain, añárar maincóre keéngorí kodom boçái zimmadari lode yían, ar nizor koumoré dan gorá fore de yían ehsas gorái di faijjúm. Añáráttu dan gorón, modot gorón, yíanor taariforé aró cúndor gorí buzón sa. Dan gorón mani cúdu bodda sodka gorón noó, yátoba dhoóñr dhoóñr project ókkol gorón noó. Aró asán asán ham loiyóre dan gorónor taarif buzá za. Zendilla néki gura gura ham ókkol. Dóro, waáccar hána don, biyarammara sáte zon, gura gura hídmot ókkol gorón, hátta ki maincóre ekkán bála fikír don, rasta dahái don. Aññí buzídde añáráttu bodola aní fare dé kabiliyot ola nojuwan ókkol asé, taráre sóiyi misal ókkol dahái hósla don, tarár nizor biccácoré barái don, ar nize baze zimmadari loibólla théli diya foredde. Sóiyi, zimmadari loi kodom barái ham goróyalla nanan dhoilla faida ókkol asé. Yíanor hól óilde e thanathani gorédde íinoré buddír sáte zabaçai dóra foribó, ar forók gorá foribó, honnán sóiyi hosúri tuwai bála towajju dedde, ar honnán nasóiyi thanathani gorí mehénnotot faní dhali dedde. Bála towajju dedde íin berái dóri istekbal gorí, nasóiyi hosúri tuwadde íinoré fattha nodi ham gorí kamiyabi loi juab diya foribó. Ar añárar bútor nasóiyi hosúri tuwade adot íinoré koumoré komzur nuksani gorí nofare fán zaga nodiya foribó. Last sual óilde báiyain ókkol, zimmadari noluwa, koumor híssa noluwa, koumolla dan nogorá, gibot gorá, endilla endilla mosola iín hól nogorídde óile ki notija ókkol faiza foribó bóli buzór? Kodom borái ham goróya notákile, zimmadari loiya notákile, sámna gorí zaidde becá-becí mosola ókkol hól nofai, zari tái zaboi. Umar báiye hoói fán, koumor mosola aró dhoóñr ói zaboi, hamma manúic notákile, zimmadari noloile koum unnoti noói, aró fissá fori zaboi. Nitti foriyar mohtáj táki zaiyum boi. Ahérittu yián zana dito mone hoódde, añárar mamalar hólot añára beggúnor zimmadari asé. Añára zodi hodom baçái, cectha mehénnot gorí, koumi híssa loi, ar koumolla dan gorí nofaridde óile añárar musibotor hól nái. Tuáñttu ziín asé, íinor bák do. Thaim tákile thaim, doulot tákile doulot, húnar tákile húnar, elóm tákile elóm, thiañ tákile thiañ. Fonná foijjé de óito gile arek zonoré foró, dan doulot tákile arek zonoré thíyai fare fán modot goró. Tuáñre Allaye niyamot diyé dé íinottú bák doódde óito gile borhot aró bec óibo dé. Allahu Azza wa Jallaye hoódde, "لئن شكرتم لأزيدنكم." Yáni, Tuñí zodi cúkur guzar óiyo de óite gile añí hámaka baraijjum. Yiánot cúkur guzar maáni gorí dahón, cúde zubane hoón noó. Hono perecaniye, hono sintaye añáráre bañdí no faribó. Añárar azadi, añárar Arkanore kiyé hári loi no faribó. Hono perecaniye, hono sintaye añáráre bañdí no faribó. Añárar azadi, añárar Arkanore kiyé hári loi no faribó. Añárar hálot ín gorib ín zindagi bór no táibo. Añára kúci.